Aiwerok nornai tong kogrok kotma YouTube channel pharingangke tabungkha belai kheno nobar watini jora tai belai kheno tabuk sini borodok thanglaisu phailaisu belai kheno kosto tai o kosto ni bisingo tebo kaise risk nukjago hangke phirang kongmani khajan takute bukokchong tai je uni sago so je sinti prasamasa phirang kokjaginai bo Agartala jibiwo bo refer khlairo hojamaro sung nungnan nango abongka phirang kokjaginyo tamukhe bo je kokjamani hingke je wati wai tongo apro bo temabo gengo ta tamo karen chalo khlain thangnai kokja honi khnawo tamukhe je karen gana je tower gana rogo tong hangke tebe risk khajan takte bukchong tai chini o je tabokni je wati jorawo hangke je phirang kokjagai thiyo thango onglayo tai o phirang no tilai sing tini kokbrok automatic sing srai srai ke sebai sukroboi busilainai tai sing tamono businai bahke businai hingke nani di phirang bahke kok phirang tangai kok phirang bahke je sristi ung tai o phirang ni bagai sing motamuti sep sing o phirang no bahke kati tongman abono tilai bo sing oro salanyai ta o phirang bai basinani hingka hingke sing bahke tongna nangnai tai o phirang ka tangai je buphango bisirba kokuk tai musurong ni sago kokuk tai bororong ni sago kokuk obono sung je druk ke jetroi thanglanyai tai o phirang ka je sara wal to je sob somonyo je proti bosoro je sara wal to je phirang kokjagai thimaningka je World Health Organization ni report ngangke je 28000 proti bosoro 28000 borok theinani nango tai 30 lakh ngangke je phirang kokjagai injur ungani nango obongkha World Health Organization ni report proti bosoro no 28000 borok thiyo tai 30 lakh ngangke je phirang kokjagai injur ungo obongkha sara world ni World Health Organization ni report tai khajan takute bukchong sing phirang tamo tai phirang bai bahike kokhangke katina nang tai phirang tangkhe snamjak sumuni tangkhe phirang wati wapro kokjak tangkhe noka philik abono tilai phaide sing tini o kokbrok automatic sing srai explain khani sing sugrobuinai kahamka businalainu norogo video no je paya saknai thani skip khayawoi jate tainoro o video no janija takho bukho kheke janija friend no jotno no share khlairedi jate o video no nuguinai je phirang kokpuro bahke tongna nang tai sep bahke tai o phirang ni yognani bahai abo jotono saiman kangke janija langmano bahke katiriman je phirang bai kokjanani abo jotono saiman theng tai norok jotono no o video no share khanine baga angno no kojawo chini yang Afrika Dokini Asia ni bising hangke Bharat Bangladesh Nepal hangke sob somono bisirbag phirang kokjai thinai je World Health Organization ni report manjago tai sara Bharat sino India hangke proti bosor no 3000 phirang kokjagai thinai World Health Organization report manjanani nango khajan takte bukchong kamka hai khnanya pidi sara Bharat haike sino India o proti bosor no je 3000 motamoti 3000 joratoi proti bosor no phirang kokjagai sino Bharat haike India o proti bosor no thinani nango 3000 amongka World Health Organization ni je report ni ko khajan takute bukchong sing puilano businan thangangke phirang tamo phirang bahke kok abono sing puila siathorlani thanglani sing naina di wati wagrao belaino ho tai nobar wati sigrao nobar sibinai wati phayo noka somo tai aproke noka philig mani pore hingangka no je gurung khlainai je noka philigai je phirang koknani nango bono no phirang o phirang tamo hangke khajan takute bukchong sing srai klaisa kokoi busina thangke phirang ungka kairen o kairen noka saka bahke ngi mangkha sing kairen hi sakangke nani di khajan takute bukchong kairen bahke snamjak jemon dungu rogong thung je tui phri je tui klainai je pera sarango tai ajagani theke no ja tui no je fan khlani teba tui no je circle khlani guri ruinai je ajagani se kairen utpoti heke kairen sristi nani nango tai no khawa je sumui je budul khe je nobar pake sipja uinai je a sumuyong khawa tai tongo tai tui tongo tai
sumui kotoma eto je speed ke phayo tai sumui be sumui talai lainani nango tai talai lai khangke no sumui to tui genang tai asake speed ke talayo tai talai khangke je jaga asake ta sung phaimani baike hor basanani nango karen ungnani nango tai hor basa khangke no tamka nokha feeling mani nukjanani nangkha tai je sumui bai je tui bai tifun talai thung aboni awas hingangke nokha gurumani kalayu khajang tapte buksong noro busi mangkhana je phirang bage kok je sumui bai sumui je watui nobar bai nobar je talai lai khangke no tui bai tui talai lai ma hake je nokha sakawa abai ke nobar bai ke je phan thonai borok sumui je wati butul bai wati butul nokha kosong talai lai khangke jagao je horong nokha philiga hangke jagani karen nungu tai je sumuni je karen unginai bahake hawo klai phanyani nang bu phangrogo heka borokni sagrogo musukni sagrogo misini sagrogo nang phaingangke je wati klai tongu khajang takte bu song je wati wai tongu hungkangke ja wati ni je phan baike no bo tui ni bising tike tui joi ningma baike je je tuyo nangi tongnai jagao no bo phirang koknani nangu bisirbak hungkangke sungnai di bu phango buphango hingkangke bisirbak je blai kebang taborom di beri phang je bede kebang je blai kebang harogo bisirbak kokjangmani nungnani nango tangai hingkangke nanya di karen nungkha je tui tongo jagano karen bo thango nanya di beri phang rongka belai kheno bede kebang blai kebang tai bo buin sebo kusuk ngui tongo nokhabai yang hani bisingongke nokhabai ganai tongoni hingkangke sobse beri phang no ganai tongoni nokhabai tai bini belai kebama belayo bebang no tuimang tai karen bahiko urpoti hingkangke je circle je lori sori ngi tongnai abono bisirbak karen bo sokobu tai beri phangrongka nanya di bo belayo wati bo tonai tai belayo wati ton tui nobar bahike bo sibi lori sori bo ngi tongnani nango tai lori sori bo ngi tongo belayo bo tai bo tui tonani nango tai bui sebo kusuk ngi tonghangke je nokha sakani karen klai phaikangke bisirbak je sotonjangnani nango beri phang buphangni sakaono sotonjagnya karen heke phirang phainai je beri phang sakaono bisirbak koknani bo nango haike no bisirbak je nokha sakani karen phainai je klai phaigangke no je beri phangosa tui bisi tongmabai tai lori sori bisi tongmabai keno abage sotonjagino je beri phang rogo hingke bisirbak phirang kokjanani bo nango tai onyo buphang rogo tang kokjangke noro busina sidi klai sakeno je buphang kusuk heka ba blayo tui kabang tongnai heka tui bisirbak tuinai je buphang tui bisirbak tuinai tai bunsi kusuk bono nangnai hai rogo hingkane bisirbak bo karen sotonai phirang kokjanani bo nango obokhanaro busi khana buphango phirang bake kok phaiding hangke tabuk sung musuk misip ni sago hangke tangi bisirbak phirang koku abo hangke nanya di musuk rok hangka tui belenyo kabang nungo tai misip rok bahin tui beleng kabang nungo tai 70% je dehero tui tongo hunjagui manu tai je musuk haikebai misip bo tui kabang bo nungja tai wati bo manjari tongkha tai bo kija hapong hai kusuk hairogo bo ada sawi tongkha wati ni bising phirang kok tongman bising hongke jepur phirang kogoi rekhangke phirang bini sakono sosinai tamni bai sokang hangke tui bo kabang tai musuk lori sori bo ngui tongo tai musuk ni sakono phirang sotonai karen sotonai kalai phanyani nangsinai tai hakeno phirang kokjago bo ni sajangnani bo nango tai abonoro busi mangna khajang takte boksong tai sini bororok hingkangke tangai phirang kokjanani nang tabuk sini borok no example talang thangka nani yudi sini borok bahino jodi himui tongkha lori soringi tongkha deher beboni kisimang tai hapung haijaga soi tongi kha hai rogo hingkangke phirang kokjanani belai kheno sombobona bisi hinjage man khajan takte boksong nani di sini je borokni sago bahino tui nungmarok tui tongo tai 70% sini borokni sago tui tongo hinjage man ongke tui mano sini sago tai arni bisingoni bokhro kisi bebak deherno kisi tai wati bebo manjagi tongo joi nungui nai jora wo jodi phirang kogi rekhangangke tai nunglori sore bo ngui tongo hungkangke activities bo nargai tongo hungkangke jora hungka tangsinai je phirang kalai phanyani ni bokhrogo nang phanyani nangsinai karen nangnani nangsinai tai aproke belai kebang karen nanghangka ba theiben thangsinai tai jodi kom som karen nang phaikangka ba phirang nang phaikangka ba
nongaprokhe lasungni pono ulogo sisai manani chance nani nango obongkha sini phirang rok kokjakmani khajang takte bukchong ke sungtabo salanyai je phirang kokjaknani bake basinani nangnai tabromdi nung kaisa wati manjagi tongkha himui tongkha ba belaino nung wati manjagi tongkha azoro phirang bo kogi tongkha nung bo jagao azorao tabromdi bolongo phungkha kheto phunungkha nung phirang bai basinani ke bake basinai baksa baksa naine di je phirang rok kokha wati ro wai tongkha noka philigi tongkha azorao no je buphang tolao thangkangke belai kheno risk gobang phirang bai kokjaknani gobang nanya di noro video bukisa nanya di je buphang tola tongnai rok ko mongkai reality video buphang tola tongkangke phirang kokjaknani sombobona gobang tai buphang tolao tongkangke tangnai phirang kokjaknani sombobona besirbag gobang hingkangke nanya di a buphang to kisini kisi tai nini sagobo tui gobang tai nung mahini deher kisi hingkangke je phirang bo kogoi rokangke a phirang jeske puno nini yang rokthari sojagoi phainani nangjinai te aba haikeno je phirang bo kokjanani nango tai phirang kokfru basinani hingkangke jeske puno nung buphang tola thanani ekdom puno bar dodi ekdom bar tai kisa kusuk hai hapong hairoko tongyawi kisa harong hairoko tongnani naidi tai phirang kogoi tongfru hingkangke nung puno dino basawi bo ta tongdi tai nung jeske puno phirang kogoi tongla ha nobar sichawi nai phirang dram kogoi tongma jora hangke wati mangai tongma jora hangke nung jeske puno asuk thoktro asugoi tongka hangke belai kheno motamoti sebung humjagi manu tai aroni bisingo baksa ke obai khayo je bolok khogoi tongnai heke rokoi rok tongnai aba haibo belai kheno saya nani di tabung nung bolok khogoi tongka heke hawo bolok khoka heke rokoi tongka hangke ning ha baike belai kheno kisi bai kisi nung sojagai tongnani nangnai tai je kisi je tui gobang aro je phirang kogo hingkangke nani di je kusuk je sohori mamani sekang je sini borogoto datin sohoro phirang tai ha baibo nangja hingke bote dati phanmani nyai bolok khogoi tongka heke rokoi tongka aba hijoro hingke phirang bai kokjanani tebo chance tongo tai sobje sing yognani lama hangke bohang tolata tongdi tai bolok khogoi ta tongdi basai bata tongdi yognani lama sobje kaham hangke nang kisa tola hai yo tongdi tai asuk thoktra asuk tongdi hinai jara expert rok sanani nango World Health Organization borok obahge saklanyani nango World Health Organization ni report hangke sara world to proti bosoro 28000 borok thinani nango tai 30 lakh hangke injure ngani nango tai sini sara bharat India o hangke proti bosoro jese pun 3000 ni kasakasi 3000 ni kasakasi proti bosor thunani nango honai obo sajanani nango omotai o phirang kogok mani obo belai kheno wana ma sincha tai bisirba hangke sini je India o thimani nukjakmani hingke bo jaga tongoi bisirba phirang kojai thijaku hangke je building ni sat saka wati manja tongnai rokno bisirba kokugo tai buphang tola tongnai rokno bisirba kokugo tai wati manjagi activities je wati bo manjagi tongo baro lori chori bo khlai tongo tai kheladula hairo khlai tongo aba hai jora rok phirang kokangke bisirba je lori chori ngui tongnai aba hai ni sagano bisirba je phirang kokjanani bo nango baksa hanano wati bisingo sing football thungla sing mabiko phirang se kokjagya aba ya khajang takte bo song phirang kongmani bo abo belekhen gobang kisa aba hai rok tongo bose hasal bose gana aba hai rok tongo jodi phirang bo kogoi tongmani jora tai nini gana wono bo kokha tai nung ba hanya aro football tong thungui tongka exercise nung lori chori gobangi tongke abo yognani kuno sombobona krei obongkha ani kogya omongkha World Health Organization ni konang tabo sai tongo ke khajang takte bo song noro busi mangkhana je watei jora tabungni dinogo botike sing sep sap tongnai te bohang kotor ni tolar go tongyawi bohang tola tongyawi sing je aso thotra aso tongnana bagai joto boromono saklai renani bagai ang nongno kojawo tamni bai hingke basi thong sini bororok je phirang kojana rok sing katima hangke belanyo kaham nai tai je uni sago so je sinti prasamasa phirang kojagoi nai bo Agartala jibiwo bo refer khlai rok hojangmaro sing nungnan nango abongka phirang kojagoi nyo tamokhe bo je kokjangmani hingke je wati wai tongo apro bo tama bo gengo ta tamo current chalu khlaini thangnai kogjagoni khnawo tamokhe je current gana je tower gana rok tongke tebe risk khajang takte bo song tai je current taro kogoi rekha hingkangke je nini nok bisingo je current khamarok norok aba herok wasi sunuk jakhna nani di abongkha current taro kokngani nango
tai karen by karen faigengke to nini nogo jeske pono hapainai tai abono obahi jodi phirang kabang kogoi to hangke nini geng rong tung susi rong tung bebono off khlai plak rok khlogi mama hingke belanyo sauni bo sajagu obani ko ya khajang takte bo chong obongka World Health Organization ni kok hading ke khajang takte bo chong nor kahamno busi khana phirang tamkhe tai phirang bahke kok tangkhe je hor basa tai phirang bai kokja khangke bahke basinani nang phirang bai katinani ke bahke tongka katiman tai phirang sap ni sago bisir ba kokok tai sara wal to phirang kokja goi busuk thoi busuk injurung nora abo kamkono buhi mangka tai yang sini Afrika Dokhin Asia ni bising hongke je sini Bangladesh India tai Nepal o bisirba kokja goi borok phigani nugjago khakhayo norok ano video no je phirang kokja mani video no khlaimani nugunyai belai kheno nakjakana tai Fine video tebo kaham nanya musung hangga norok like comment share tai subscribe bell icon khanya bagi tapok di drini baga sunung sitiang nur sotron kaham tong di sotron na hambai tai kulumbai kya